Nawong. Body needs unhealthy. Ano in English sa Nina Ross? Dress. Wow. Sa kuan, Carsones. Carsones. Displaying. Ha? Displaying. Displaying? Wala may bata, kaya among bata, ginabay na mo sa sapa. Nasok mo si Rubilin. Sa chinilas, unsay in English? Slipper. Slipper. Wala may bata, kaya among bata, ginabay na mo sa sapa. Ay dagat. Nga gilabay mas dagat. Nasuko si Rubilin. Ilaada mi dirita. Unsay in English sapatos? Rabisios. Wow, galing. Ina ta, wala may bata, kay gilabay na mo sa dagat, kaya nasuko si Rubilin. Unsay in English sa kamot? Hans. Oh. Wala may bata, kay gilabay na mo sa sapa. Unsay in English sa buhok? Hair.